Unit 23. What would you like to do? Conversation. Listen. Your move. I don't want to play chess. What would you like to do? I don't know. I'd like to go out. Let's go out. Do you want to go out, Francis? No. I want to play chess. Now, repeat. Would you like to go there? I'd like to go there. What do you want to do? Do you want to go out? I don't want to go out. I want to play chess. Conversation. Listen. You can't park here, Phil. Why not? You can't do it. Your car's too big. I can park here easily. It's not difficult. It isn't easy. Can you see that way? I can't see very well, but I'll be all right. Now repeat. It's too difficult. It isn't difficult. It's easy. I can park here easily. Conversation. Listen. Excuse me, miss. Do you want to look in my bag? No, I don't. You can't take bags inside the museum. You have to leave them here. Can I leave it with you? No, please take it over there to the cloakroom. I'll be back in a moment. How much does it cost to go in? It's free. Oh, good. Can I take photographs? Yes, certainly. Excuse me, miss. Yes? You can't go in here. That's the exit. You have to go in there. Oh, thank you. Now repeat. You can't take your bag inside. You'll have to leave it in the cloakroom. You can't go in here. You have to go in there. Mary. Yeah. Unit 23. What would you like to do? Your move. I don't want to play Chess. chess. What would you like to do? I don't know. I know. Jen. I would like to go out. Let's go out. Do you want to go out, Francis? No. I want to play chess. Your move. I don't want to play chess. What would you like to do? I don't know. Jane. I would like to go out. Let's go out. ดีมาก ใครดี แล้วใครเป็นวิว อ๋อ อ่ะ พี่ You want to go out, Francis? No, I want to play chess. Ta cũng đừng không. Culinary. Vì
จะทำอะไร ฉันไม่ทราบสิค่ะ อะไรกันเนี่ยฉันอยากจะออกไปข้างนอกประสานกันออกไปเที่ยวข้างนอกกันเถอะ คุณต้องการไปข้างนอกไหมฟรานซิส ไม่ล่ะผมต้องการเล่นบุกรุกปฏิ ใจเรื่องนี้ Would you like to go out? คุณอยากจะออกไปข้างนอกไหม What would you like to do? คุณอยากจะทำอะไร Do you want to go out? คุณต้องการจะออกไปข้างนอกไหม What do you want to do? คุณต้องการทำอะไร I'd like to go out. I want to do wish to do I want to go out, or this one. Action word. This one is work นี่มันเป็น work would like to work I want to eat, for example, this one. Would you like to go there? ใจเย็นๆเดี๋ยวคุณอยากที่จะไหม to go I'd like to go there. ฉันอยากที่จะ What do you want to do? คุณต้องการอะไร Do you want to go out? คุณต้องการไหม I don't want to go ฉัน out. ไม่ต้องการ I want to play chess. ฉันต้องการ เป็นเหมือนกัน What would you like to do? I like to go to a theater. Theater. Would you like to go to the go? Would you like to go to Franco's? Oh, this one to the Globe. No. Oh, this one example is for this one. So on here, no, I'd like to go to the small theater. When they say theater, it's like before they use theater as a cinema. For example, you're watching movie on a mall. Now they call it as cinema, but before they call it as theater. Now, the meaning of theater in New English is it's like an opera. Like this one. But before in Old English, theater means cinema. But now theater means opera. Another example. Two. ยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร แต่ไปดูตามนี้เลย What would you like to do What would you like to do I would like to go to concert I like go to a concert เฮ้ยเดี๋ยวเหรออันนี้มันเปล่าเนี่ยถูกแล้วใช่ไหม Would you like to go to the festival hall No
don't like goเอ้ย go to the เอาดูอ๋อ yes ผ่าน ครู อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่รู้อ๋อนี่ไงแล้วตัวเอฟเอ็มซีเดี๋ยว Three. ช่วย What would you like to do? I would like to go to the cinema. Would you like to go to the break? No, I like to go to the theater. ฮะมาแล้วสุดท้ายมิวเซียม ข้ามไป เอาเลยมิวเซียม เลย What would you like to do? I like to go the museum. Would you like to go to the town museum? No, I like to go to the old museum. Jane. You can park here. Why not? You can do it. มันค้างไม่ ค้ ใช่เหรอ านเหรอค้านก็ได้ You can't do it. You can't too big. I can park here easily. It's not difficult. It isn't easy. Can you see the way? I can see very well, but I'll be alright. You can't park here, Bill. Why not? You can't do it. Your car's too big. I can park here easily. It's not difficult. It isn't easy. Can you see the way? I can see very well. เป็นไหนดู I will be alright. เบอร์ เป็นสองคนเลย ไม่จบเส้นมันมาไม่พบ ต้องจัดใหม่ละมากเลย เอาพ้น ภาษาไทย เลย หยุดนะภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษดีกว่า เป็นเจยัง You can park here, Bill. Why not? You can do it. Your car's too big. I can. เลย I can park here easily. It's not difficult. It isn't easy. Can you see that way? I can see very well. Must I be alright? ภาษาไทย มันจอดแล้วตรงนี้ไม่ได้หรอกบิว ทำไมล่ะ คุณทำไม่ได้นะสิรถของคุณใหญ่เกินไป ผมสามารถจอดรถตรงนี้ได้อย่างง่ายดาย มันไม่ยากหรอกนะ มันไม่ใช่ง่ายนะ เดี๋ยวจะลงไปกดกับบิวว่า ถามว่ามองเห็นทางด้านนั้นหรือ ผมมองไม่ค่อยเห็น ดีนักหรอก แต่ผมคงปลอดภัย
เจอหนูเลย It's easy. มันง่าย It's difficult. มันยาก It isn't easy. มันไม่ง่าย It isn't difficult. มันไม่ยาก It looks easy. ดูท่าจะง่าย It looks difficult. ดูท่ามันจะยาก It's easy to park here. มันง่ายที่จะจอดตรงนี้ I can't park here. I can't park here easily. ผมสามารถจอดตรงนี้ได้อย่างง่ายดาย It's difficult to park here. มันยากที่จะจอดตรงนี้ I'm very well. สบายมาก I can see very well. ผมมองไม่เห็นใครดีนะ เฮ้ย ผมมองไม่ ใคร ใกล้ เห็นดีนะ เห็นดีนะ You speak English very well. คุณพูดภาษาอังกฤษได้ดีทีเดียว ยากเกินไป It's too difficult. ง่าย It isn't easy. It's easy. It isn't difficult. It's easy. ใจม่วง แง่ Um, อย่างง่ายดาย I can park here easily. ติดเชื้อ Um, ติดเชื้อแล้วโปเกมอน if you notice some Indians or some Americans use easy or easy when they say just easy, they mean relax, or for example, I want to go there but I don't have money. Can you take me that way? Yes, easy. They can say yes, easy is easy. They mean yes, just relax. Means easy. Now there's also meaning that the general meaning of easy is like the opposite meaning of difficult is easy, not too hard. But some Indians always use easy. Easy means relax or just take time to relax. They always easy. I always hear that when I go to other places. ภาษาไทยอะจิ๊บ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 นั่นแหละ แสลงสอบแสลงเนี่ย ไม่ได้แสลง มันเป็นแสลงภาษาไทย มันเป็นการวิวัฒนาการของภาษาต่อไป You can't park here. Here. Excuse me. Attendant. Jane. แหมอย่ารีได้ไหม Excuse me, miss. Do you want to Do you in my bag? เอาให้ลอง เอ้านี่ไง ก็เขาเป็น attendant อะ ก็นี่ไง ก็ เราพูด ก็เขาพูดแล้วอะ เราเป็นใครแน่ Jane Jane Do you want to look in my bag No, I don't. You can't take bags inside the museum. You'll have to leave them here. Can I leave it with you No, please take it over there to the cloakroom. I'll be back in a moment How much that is close to go in? It's free. Oh, good. Can I take the bag? Yes, certainly. Excuse me, miss. Yes. You can't go in here. That's the exit. You have to go in there. Oh, thank you.
Excuse me, miss. Do you want to look like that? No, I don't. You can't take back inside the museum. You'll have to leave them here. Can I live with you? No, please take it over there to the cock room. I'll be back in a moment. How much does it cost the going? It's free. Oh, good. Can I take photograph? Yes, certainly. Excuse me, miss. Yes. You can go through there. That is exit. You have to go in there. Oh, thank you. ขอโทษครับคุณ คุณต้องการตรวจดูกระเป๋าของฉันเหรอคะ ไม่ใช่ครับ แต่คุณจะนำกระเป๋าเข้าไปภายในพิพิธภัณฑ์ไม่ได้ครับ คุณต้องฝากไว้ที่ห้องข้างนอกนี้ครับ ฉันจะเอาฝากไว้กับคุณได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกครับคุณนำไปไว้ที่ตรงนู้น ที่ห้องรับฝากเสื้อคลุมและหมวก เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ ค่าผ่านประตูเท่าไหร่ ฟรีครับ ค่าด้วยสิ โอ้ดีจังฉันจะถ่ายรูปได้ไหม Get up ได้แน่นอนครับอ้อขอโทษนะครับคุณ ว่าไง คุณเข้าไปทางด้านนี้ไม่ได้ครับนั่นออกนั่นเป็นทางออก คุณต้องไปเข้าตรงนู้นครับ อ๋อ ขอบคุณ ไม่เอาให้มันขาดล่ะ กูชอบอัน ก็ นี้ ตั้งตัวทัน น้ำยังมีทุกอันเลย Here, they use cloakroom. Now, when we say cloakroom, it's like fitting room. ใช่ Fitting room. When you change your clothes in a mall, then you'll see. You can ask, where's the cloakroom or where's the fitting room? But if you have to leave your bag or your items, then you can say or you can ask, where is the baggage counter? This one. Like this one. When they say cloakroom, it's like this one. You can take your bags inside. คุณไม่สามารถเอากระเป๋าเข้าไปข้างในได้ You'll have to leave it in the cloakroom. คุณต้องเอาคุณคุณจะต้องออกจาก You can't go. You can't go in here. คุณไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ You have to go in there. คุณเข้าไปข้างในตรงนี้ได้ Entry จะไปเป็นตลาดอันนี้เป็นที่จะเป็นแบบตลาด Coming free. You have to leave. You have to pay 6 pence. 6 pence. Take photograph inside. I think this is not complete sentence.
Can I take photographs inside? You have to leave camera over there. Your camera, or you can take your camera inside. Take back inside. That's true. ที่ไปใส่กระเป๋าเข้าไปได้รีบแบบอินดีครับก็ฝากกระเป๋าไว้อะแล้วมันจะไปเป็นรูปไหนไม่มีเงินกับรูป รูปนั้นไง แต่ในกระเป๋า ใช่ มอง กล้อง เป็น ข้างล่าง มองเป็นกุญแจ นั่นไงไป ฟัง Where's we don't have. I think we don't have that right. The man wants to go to art answer Italy, but there's no like story or anything. Open the conversation please มีปะไม่มีอ่ะ เขียน ไม่มี เขียนนะครับ This one. Free event savings for reading Chess. หมักลุก To go out. ออกไปข้างนอก Move. ขยับ Concert. แสดงคอนเสิร์ต Museum. พิพิธภัณฑ์ Difficult. ยาก Easy. ง่าย Easily. อย่างง่ายดาย Why not? ทำไมนะ Sure. แน่ใจ I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ Attendant. พนักงานบริการ Cloakroom. ห้องเก็บสกุล Free. ฟรี To have to. ต้อง Inside. ข้างใน To leave. จากไป To take ถ่าย photographs. รูป Reservation. การจอง Entertainment. ความบันเทิง Guide. คำแนะนำแนะนำต่อ เชสหมากลุก go out ออกไปข้างนอก move ขยับ search search แสดงดนตรีมิวเซียมพิพิธภัณฑ์ ยิงข้อยาก easy ง่าย easy อย่างง่ายดาย why not ทำไมล่ะ ชัวร์แน่นอน I'm not sure ฉันไม่แน่ใจ ลอง มองเลย เอ็กเจนเน้นพนักงานบริการครอบคลุมห้องเก็บเสื้อคลุมและหมวกปีกทูแอปถูกต้องอินไซด์ข้างในลิ้นจากไปทูเทสโฟโตกราฟถ่ายรูป yes reservation การจอง entertainment ความบันเทิงไกด์คำแนะน ถามและบอกว่าคนที่อยากจะทำอะไร What would you like to do? What do you want to do? I'd like to go out. ถามและบอกว่าคุณต้องการและไม่ต้องการทำอะไร What do you want to do? Do you want to go out? No, I don't want to go out. I want to play chess. บอกว่าอะไรง่ายและอะไรยาก I can play chess. It's easy. I can play chess. It's difficult. It's too difficult. บอกถึงสิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างง่ายดาย I can park here easily. บอกให้คนอื่นต้องทำอะไร You have to go in here. You have to leave it over there.
to do What do you want to do? I like to go out แล้ว What do you want to do? Do you want to go out? No, I don't want to go out. I want to play chess. I can play chess it's easy I can't play chess it's difficult it's too difficult I can park here easily. เดี๋ยวพี่อ่านทั้งหมดเลย ế nếu được không có vô อ่ะ được không có vô lắm You have to go in here you have to leave it over there พี่นั่งทั้งหมดเลย โอเค พี่นั่งทั้งหมดเลย it's easy for you Attendant is not really specific. For example, you are in an airplane. You can say flight attendant if only in the airport or on the ground. Then they are not flight attendant, but they are ground attendant. There are also bus attendant. For example, you're going to Chiang Mai. There is a bus attendant. Or for example, you will go to Phuket. I think. Do you have any question? Reservation. If you want to, I don't know what's the other word for reservation, but if you want to get a table for example, you want to eat on, for example, Bayok, then you can say, do you have any available table? I want to reserve good for two. Good for two or for two person. Then they will reserve it for you. Now we also have entertainment. When we say entertainment, we all it's like a gag. You know gag. Oh. Yeah, like this one. It's like a practical joke, or if you're familiar with this, yeah, it's like entertainment. We also have guide, like instruction or travel guide or travel instruction. I think that's it. I want to book, but when you say
I want to book, you have to pay. You have to pay it. You have to pay it. But when you say reservation, you can pay it after you arrive. But for example, you want to get a flight airplane ticket, then you cannot say I want to reserve a ticket, but you can say I want to book because you already get a ticket or you already pay the ticket. So I want to book a ticket. I want to book a ticket for two, but you cannot say I want to reserve a ticket because reservation usually used when you pay it after you use the reserved thing or like that. If you want to get an item, for example, you want to buy a cell phone to your friend, reserve it for me. But you cannot use book it for me because book is also used when they write your name. For example, you will go to badminton court. I want to book. I want to book. Then they will write your name. I don't know why if you book a court there and they don't ask for a partial payment, because sometimes or almost book is used when they receive a partial or full payment, but reserve you will pay after. Before, reserve, pay after. จ่ายหรือว่าไม่รีเซ็ตจ่ายกี่ครั้ง Any other question?